Srangsalo Mohanpur SDM returning officer ni Thani nomination Bwlai Yapharkha Simna Tamakari Constituency candidate Rabindra Debbarma Ashlo nomination Yapharmani Jorao Manjakha Minister Brishaketu Debbarma de Runiel Debbarma Khatong tong thongni bisingtui Srangsalo nomination Bwlai Yapharkha Simna Tamakari ni constituency ni batane Rabindra Debbarma Ashlo nomination Yapharmani Shagangno bodolni candidate no tiye rally khlailai kha Tripura Thani adung rok abuni yaklono Mohanpur SDM returning officer ni Thani Yapharkha nomination Yaphari phaimani yagulo kok sanani thangai Simna Tamakari ni candidate Rabindra Debbarma shaka TTADC song barewa Tripura Thano kabang vote by kablai inglai abo 100% ya 1000% hanai tabung no nomination Bwlai Yapharmani preti lokorok ni bobang mari bala nu tong support nu tong tini bahai ma tong taklai bisni edition tai taklai ni bisio to sing 1000 asa tongo 1000% not 100 ebong খুব কাহাম করুন খাইনো কোনো কেসা কেরেন করি খাইনো সুং তিনি অর তিনি মনোনয়ন যে Bwlai no sung borong nang SDM ni yago Yapharkha bo accept khlaika আসলে রেলি ও কক্সনানি থাঙ্গি মন্ত্রী বিশ্বকেতু দেববর্মা শাখা টিটিএডিসি সং বারেwa Tripura Thano kabang bai kaplai inglai apni yaklo 2028 bishiwo hani bubagrano hasini mantri okra samne hinai tini nora agusek satung kutungo phano jungbai logiriwei ini borong menangno nomination ritani nora phaima bai jung 100% ya 1000% jung kaplai ngui tongo Bol amat hanai biang ti thangka ke jeng mothangjaga bebak musaimano ani bagai jeng sini ni nomination rimani bisingtui chini media person rok tongoro sara Tripura ni joto ti prasalu korok na amono koinani munchungo phaidi chini bubagrano logiri lainai karon kaisano chini ti prasa mothangjana nangnai chini ti prasa mothangjana ingkai kaisano lama abung ka bubagrani himmani lama ke bubagrani yapino rak plani bagai joto ti prasa o jagao CPM Congress BJP hiniya jung joto ti prasa bubagrani yakungno grak khainani hingkai bubagrani lama bubagrani imang no mukthang khainani hingkai jung joto thansa khai besikangni salo tebo o hani busarokno hani o butirokno jung Bharat ni সংবিধান ni tui je manthai soktai tongbai mani abo bebag no rinani aboni logi sing o hani busal sing o hani original malik sing o original malik no sing tewaisha sing besikangni salo sing original malik sinai te 2028 sing jasa ketna sing bubagrano mukhyamantri sinam sinai joto candidate ro nomination Yapharkha paithak salni salo 26 salmari jora tongnai nomination withdraw khlainani chef shop Mohanpur ni Runiel sonte boyani kokthum Chini Khorang